Avant de te présenter mon anthologie qui va, je l'espère, te faire rêver, je vais te dire qu'est-ce que la poésie. D'après le dictionnaire, c'est une manière d'évoquer et de suggérer ses sensations, ses impressions, ses émotions les plus vives, et dans laquelle un auteur peut jouer avec plusieurs mots et phrases pour pouvoir exprimer une idée ou un message. Mais d'après moi, la poésie est une façon de nous faire oublier notre vie quotidienne. Elle permet de nous évader et de penser à autre chose pendant un court et bel instant. Le thème que j'ai décidé d'aborder aujourd'hui est le voyage, la fuite, l'évasion, c'est-à-dire fuir notre vie monotone, partir à l'aventure, découvrir de nouveaux paysages, de nouvelles personnes. Le voyage n'est pas qu'un déplacement physique, il est aussi abstrait, il peut entraîner la rêverie. Il faut se l'avouer, on s'est déjà tous dit, qu'on soit jeune ou vieux, la phrase suivante. C'est mon rêve de partir en voyage, si seulement je pouvais. C'est parfois une question du manque de temps ou de budget, mais trop souvent, il n'y a pas de bonne raison. Ou bien, on s'est déjà tous imaginé, en fermant les yeux, être sur une île déserte avec son âme sœur, un cocktail à la main. Ah, c'est beau de voyager, pas vrai? Avant de commencer, j'aimerais vous faire part de deux de mes citations préférées. La première étant « Fais de ta vie un rêve et de tes rêves une réalité » ou bien « Voyager est la seule chose qu'on achète et qui nous rend plus riches ». C'est ce que je veux te faire découvrir aujourd'hui qu'à travers de simples poèmes. Tu trouves cela absurde et impossible? Ne sois pas pessimiste comme Voltaire, sois optimiste et laisse-toi emporter. Si tu veux fermer les yeux durant ce poème, fais-le. Si tu veux les ouvrir pour les entendre ainsi que pour y voir les images, fais-le. Libre choix à toi. Cette anthologie vous propose plusieurs poèmes illustrant ce thème. Ainsi, chacun de ces poèmes évoque à sa manière le voyage. Quand j'étais jeune et fière, et que j'ouvrais mes ailes, les ailes de mon âme à tous les vents des mers, les voiles emportaient ma pensée avec elles, et mes rêves flottaient sur tous les flots amers. Je voyais dans ce vague où l'horizon se noie surgir tout verdoyant de pampes et de jasmin. Des continents de vie et des îles de joie où la gloire et l'amour m'appelaient de la main. J'enviais chaque nef qui blanchissait l'écume, heureuse d'aspirer au rivage inconnu. Et maintenant, assis au bord du cap qui fume, j'ai traversé ces flots et j'en suis revenu. Et j'aime encore ces mers autrefois tant aimées, non plus comme le chant de mes rêves chéris, mais comme un chant de mort où mes ailes semées de moi-même, partout, me montrent les débris. Cet écueil me brisa, ce bord surgit funeste, ma fortune sombra dans ce calme trompeur. La foule dressée sur moi tomba de l'arc céleste, et chacun de ces flots roule un peu de mon cœur. Quand j'étais jeune et fière, et que j'ouvrais mes ailes, les ailes de mon âme à tous les vents des mers, les voiles emportaient ma pensée avec elles, et mes rêves flottaient sur tous les flots amers. Je voyais dans ce vague où l'horizon se noie surgir tout verdoyant de pampes et de jasmin. Des continents de vie et des îles de joie où la gloire et l'amour m'appelaient de la main. J'enviais chaque nef qui blanchissait l'écume, heureuse d'aspirer au rivage inconnu. Et maintenant, assis au bord du cap qui fume, j'ai traversé ces flots et j'en suis revenu. Et j'aime encore ces mers autrefois tant aimées, non plus comme le chant de mes rêves chéris, mais comme un chant de mort où mes ailes semées de moi-même, partout, me montrent les débris. Cet écueil me brisa, ce bord surgit funeste, ma fortune sombra dans ce calme trompeur. La foule dressée sur moi tomba de l'arc céleste, et chacun de ces flots roule un peu de mon cœur. Lorsque le grand colombe, penché sur l'eau profonde, à travers l'océan, crut entrevoir un monde, les peuples souriaient et ne le croyaient pas. Et pourtant, il partit pour ces lointains climats. Il partit, calme et fort, ignorant quelle étoile, dans les obscures nuits, pour y guider sa voile. Sur quel gouffre sans fond, allait errer ses pas. Quel écueil lui gardait la mer immense et nue. Où chercher par les flots cette terre inconnue. Et comment revenir s'il ne la trouvait pas? Parfois il s'arrêtait, las de chercher la rive, de voir toujours la mer et rien à l'horizon,
et les vents et les flots jetés à la dérive, à travers l'océan, sa voile et sa raison. Comme Colombe, rêvant à de lointaines grèves, que d'autres sont partis, le cœur joyeux et fort, car un vent parfumé les poussait loin du port, au pays merveilleux où fleurissent les rêves. L'avenir souriait dans un songe d'orgueil, la gloire les guidait, étoile éblouissante, et comme une sirène, avec sa voix puissante, l'espérance chantait, embusquée à l'écueil. Mais la vague bientôt croule comme une voûte, et devant l'ouragan, chacun fuit sans espoir, car le doute a passé, grand nuage de flanc noir, sur l'astre étincelant qui leur montrait la route. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage, ou comme celui-là qui conquit la toison, et puis est retourné, plein d'usage et raison, vivre entre ses parents le reste de son âge. Quand reverrai-je, hélas, mon petit village, fumer la cheminée, et en quelle saison reverrai-je le clos de ma pauvre maison, qui m'est une province et beaucoup d'avantages. Plus me plaît le séjour qu'ont bâti mes aïeux, que des palais romains le front audacieux. Plus que le marbre dur me plaît l'ardoise fine, plus mon Loire gaulois que le Tibre latin, plus mon petit Liré que le mont Palatin, et plus que l'air marin, la douceur angevine. Assez vu. La vision s'est rencontrée à tous les airs. Assez eu. Rumeur des villes, le soir et au soleil et toujours. Assez connu, les arrêts de la vie. Oh, rumeur et vision. Départ dans l'affection et le bruit neuf. J'écrirai le jeudi, j'écrirai le dimanche. Quand je n'irai pas à l'école, j'écrirai des nouvelles, j'écrirai des romans, et même des paraboles. Je parlerai de mon village, je parlerai de mes parents, de mes aïeux et de mes aïeuls. Je décrirai les prés, je décrirai les champs, les boustilles et les bestioles. Puis, je voyagerai, j'irai jusqu'en Iran, au Tibet ou bien au Népal. Et ce qui est beaucoup plus intéressant, du côté de Sirius ou d'Algol, où tout me paraîtra tellement étonnant qu'au revenu dans mon école, je mettrai l'orthographe mélancoliquement. Madrid, princesse des Espagnes, y court par tes mille campagnes, bien des yeux bleus, bien des yeux noirs, la blanche ville aux sérénades, il passe par tes promenades, bien des petits pieds tous les soirs. Madrid, quand tes taureaux bondissent, bien des mains blanches applaudissent, bien des écharpes sont en jeu, par tes belles nuits étoilées, bien des sénoras longs voilés descendent tes escaliers bleus. Madrid, Madrid, moi je me raille de tes dames à fine taille, qui chaussent l'escarpin étroit, car j'en sais une par le monde, que jamais ni brune ni blonde n'ont valu le bout de son doigt. J'en sais une, et certes la duègne, qui la surveille et qui la peigne, n'ouvre sa fenêtre qu'à moi, certes, qui veut qu'on le redresse, n'a qu'à l'approcher à la messe, fût-ce l'archevêque ou le roi. Car c'est ma princesse andalouse, mon amoureuse, ma jalouse, ma belle veuve au long réseau. C'est un vrai démon, c'est un ange. Elle est jaune comme une orange, elle est vive comme un oiseau. Oh, quand sur ma bouche idolâtre, elle se pâme la flolâtre. Il faut voir dans nos grands combats ce corps aussi souple et si fragile, ainsi qu'une couleuvre agile, fuir et glisser entre mes bras. Or, si d'aventure on s'enquête, qui m'a valu telle conquête, c'est l'allure de mon cheval, un compliment sur ma mantille, puis des bonbons à la vanille, par un beau soir de carnaval. Ce gris environ d'abord, emmenez-moi au bout de la terre, emmenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil.